¿Usted ha tenido alguna intimidad con el señor Giuseppe? ¿Sí o no? ¿Sí o no? ¿Sí o no? Ay, pero no te enteres. ¿Sí o no? ¿Sí o no? No. No te estreses. No. Porque su no me convence. Criterio personal. Vamos a contrastar con el polígrafo. Después de pollito.